Nilitum la person lo kedam tang 2018 na ningkan pen itum la saburain tirong wikimi youth punitum tharen eta ningkan men seng lo konda la soningkan pen itum chingwai chingthai si youth men chingwai si nitum ta sona dance competition fashion show la pen singing competition lai chubi pon nang punitum chingwai pon si nitum saburain tirong youth chingwai pon patik pon la pen piningan nge bangke ningkan trokan pleng elo dengan bangke kedam tan 2018 pen cengmon si non 2018 non 2023 an ki 23 mane non 24 January aning bi bang sini tum adun pola pen ge ni tum ni kan trok chok la pen la bang so berta pen tum phan chupapon ke la bang so arni 1 tarik 2024 jo along bajin trok pen itum la person si dance competition duponji la pen singing competition duponji la pen fashion show duponji la sinal kumadi yang sinal tum yang si pati dun jining ha la pen le tum dame ka charlie ponji ning hang plote ni tum sabrang tirong along ni tum la bangso awar side duponji la sinal tum dame chitong no ikha Para bangso nang we lun sip pu ka cha khapon do bang ito. la suning de la invited artist do la bangke itu man nam si thangklong kang sang pian sini tum chupapon Nyip Robi Parpik lo media kai tum ha ni cuma dak sarbarai kirong along kebang por ke Robi Parpik lo ta sini tum ladak ek tarik kan we aphan itum labang so program aphan itum ladak rongsi risoi yang tum pen cerap itu si itum la kikim pon ceng pon lo kasi labang so a program along kadu kawia tum pantame arong pen korting jur tum doan pantame labang so program long alila chamna pinyi phansi nilin pen pachin lo je kewang je tarik siarni ku athak ke dot arong doan tum lapen ku dolom ralom pen stami nasi ton pen dagan lila chalam pinyi phansi nilin pen kunu lidak rong kang break lo mah. kalang